Assalamu alaikum. လေးစားအပ်ပါသော ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားအပေါင်းတို့ခင်ဗျာ။ ကျွန်တော်တို့သည် ဟာခိင်ဖရာ ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်စခန်း ဆက်လက်ရှိ အခြေခံပညာအထက်တန်းကျောင်း ပညာလိုင်းမှာ ပညာသင်ယူနေသော ကျောင်းသားများဖြစ်ပြီး ဒီကနေ့ ဩဂုတ်လ 25 ရက်နေ့မှာ Genocide လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်ခံခဲ့ရတဲ့ အကြောင်းလေးကို ပြောပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Duniyair manúic ókkol, añárar Hákim Farar kemp 14t asé dé, aiccé kemp Penya Atharenchong, Penya Lain hoó dé, yíanor mazé forí dé hodún eskuilla fuain. Aziya Ogostor 25 tarík, 25 taríkor mazé Bormar sorkare añárar Ruáingga ókkolóre mariyaró decóttu hoctho diyaró niyalai dil dé, híinor babute onoráre añára kessú hoibólla sair. ယနေ့ ဩဂုတ်လ 25 ရက်နေ့သည် လူမျိုးများကို မြန်မာအစိုးရက Genocide လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု ကျူးလွန်ခဲ့တဲ့ နေ့တစ်နေ့ဖြစ်ပါတယ်။ Aziya Ogostor 25 taríkor din yían añárar Ruáingga ókkolóre Bormar sorkare jenosaid gorí mairdór gorí aró niyalai diyé dé ekkán din. ယနေ့ ဩဂုတ်လ 25 ရက်နေ့သည် ရိုဟင်ဂျာအသိုက်ပေါင်းများစွာကို မြန်မာအစိုးရက ရက်ရက်စက်စက် သတ်ဖြတ်ခဲ့တဲ့ နေ့တစ်နေ့ဖြစ်ပြီး ရိုဟင်ဂျာများအတွက် မမေ့နိုင်သော နေ့တစ်နေ့လည်း ဖြစ်ပါသည်။ Aziya Ogostor 25 taríkor din yíanot añárar Ruáinggar házar házar jan ókkolóre Bormar sorkare bola zuriyóre zulúm gorí maradóra goijjíl dé héndilla ekkán din. Hétolla bóli añárar Ruáingga ókkolé honótte foórai nofarí dé ekkán din. ယနေ့ ဩဂုတ်လ 25 ရက်နေ့သည် ရိုဟင်ဂျာများ၏ ရာနဲ့ချီ ရပ်ကွက်ကျေးရွာများမှ ထွက်ခွာပြီး ရေစာအစာငတ်ပြီး ဒုက္ခပေါင်းများစွာနဲ့ ကြုံတွေ့ခဲ့ရသော နေ့တစ်နေ့ဖြစ်ပြီး ရိုဟင်ဂျာများအတွက် မမေ့နိုင်သော နေ့တစ်နေ့လည်း ဖြစ်ပါသည်။ Aziya Ogostor 25 taríkor din yían añárar Ruáingga ókkolór becá-becí cóta-cóti fara ókkolóttun ar yékua ókkolóttun niyoliyóre añáráre lorai dil dé, búk loiyaró ar tirác loiyaró becá-becí duk hoctho loiyaró fes gorá foijjíl dé héndilla ekkán din. Hétolla bóli añárar Ruáingga ókkolé honótte foórai nofaré dé ekkán din. ယနေ့ ဩဂုတ်လ 25 ရက်နေ့သည် ရိုဟင်ဂျာများ၏ နေအိမ် ထောင်ပေါင်းများစွာကို မြန်မာအစိုးရ၏ မီးရှို့ခံခဲ့ရသော နေ့တစ်နေ့ဖြစ်ပြီး ရိုဟင်ဂျာများအတွက် မမေ့နိုင်သော နေ့တစ်နေ့လည်း ဖြစ်ပါသည်။ Aziya Ogostor 25 taríkor din yían añárar Ruáingga ókkolór házar házar gór ókkol, becá-becí gór ókkol Bormar sorkare furai de félail dé héndilla ekkán din. Hétolla bóli añárar Ruáingga ókkolé honótte foórai nofaré dé héndilla ekkán din. ယနေ့ ဩဂုတ်လ 25 ရက်နေ့သည် ရိုဟင်ဂျာမိခင်များ၏ အိမ်တွင်းမှ မိမိအိမ်သွေးကလေးများကို ဆွဲထုတ်လုယူ မြေပုံတပ် ပစ်ချသတ်ဖြတ်ခဲ့တဲ့ နေ့တစ်နေ့ဖြစ်ပြီး ရိုဟင်ဂျာများအတွက် မမေ့နိုင်သော နေ့တစ်နေ့ဖြစ်ပါသည်။ Aziya Ogostor 25 taríkor din yían añárar Ruáingga ókkolór maa ókkolór bukottún gura gura dudór, nizor dudór zadu ókkolóre thaini loiyaró, harí harí súlai súlai loiyaró, zoledde oin ókkolór mazé melám mari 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 félaiyé dé héndilla ekkán din. Hétolla bóli añárar Ruáingga ókkolé honótte foórai nofaré dé ekkán din. ယနေ့ ဩဂုတ်လ 25 ရက်နေ့သည် ရိုဟင်ဂျာမိခင်များနှင့် အိမ်မအိုမများ ထောင်ပေါင်းများစွာကို မြန်မာအစိုးရ၏ အဓမ္မပြုကျင့်ခံရသော နေ့တစ်နေ့ဖြစ်ပြီး ရိုဟင်ဂျာများအတွက် မမေ့နိုင်သော နေ့တစ်နေ့လည်း ဖြစ်ပါသည်။ Aziya Ogostor 25 taríkor din yíanot añárar becá-becí házar házar maa bóinain ókkolóre Bormar sorkare bolotkar goijjé dé, zulúm goijjé dé héndilla ekkán din. Hétolla bóli añárar Ruáingga ókkolé honótte foórai nofaré dé ekkán din. ယနေ့ ဩဂုတ်လ 25 ရက်နေ့သည် ရိုဟင်ဂျာများ၏ ပိုင်ဆိုင်မှု လယ်၊ ဥယျာဉ်၊ ကန်၊ ကျွဲ၊ နွား၊ စက်၊ ကြက်၊ ဘဲ၊ ဆိုင်ကယ်များစသည့် ပိုင်ဆိုင်မှု လက်လွတ်ခံခဲ့ရသော နေ့တစ်နေ့ဖြစ်ပြီး ရိုဟင်ဂျာများအတွက် မမေ့နိုင်သော နေ့တစ်နေ့လည်း ဖြစ်ပါသည်။ Aziya Ogostor 25 tarikor din yíanot añárar Ruáingga ókkolór ziín cic-bíc ókkol accíl, héndilla zaga zobin, héndilla muráfera ókkol, héndilla guru sóol ókkol, héndilla áñc kúra múic zedún accíl híin beggúlun hári loi félail dé Bormá sorkare eriyaró dáiya foijjíl dé héndilla ekkán din. Hétolla bóli añárar Ruáingga ókkolé honótte foórai nofaré dé ekkán din. ယနေ့ ဩဂုတ်လ 25 ရက်နေ့စီ ရိုဟင်ဂျာလူငယ်များစီ အဆင့်မီ ပညာသင်ယူခွင့်ကို ဆုံးရှုံးခဲ့ပြီး အလင်းဘဝမှ အမှောင်ဘဝသို့ ပြောင်းလဲခဲ့တဲ့ နေ့တစ်နေ့ဖြစ်ပြီး ရိုဟင်ဂျာများအတွက် မမေ့နိုင်သော နေ့တစ်နေ့လည်း ဖြစ်ပါစေ။ Aziya Ogostor 25 tarikor din yían añárar zedún Ruáingga gura gura fuain ókkol asé, híinottún higher education ottún híinoré mahárum gorí félail dé héndilla ekkán din. Ar foóror zindigittún andáror zindigir mazé aáigil goi dé héndilla ekkán din. Hétolla bóli añárar Ruáingga ókkolólla bóli e din yían honótte foórai nofaré dé ekkán din. ယနေ့ ဩဂုတ်လ 25 ရက်နေ့စီ ရိုဟင်ဂျာများ၏ မွေးရပ်မြေ အာရကန်ပြည်မှ မြန်မာအစိုးရ၏ မောင်းထုတ်ခံခဲ့ရပြီး တဘက် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံသို့ ထွက်ပြေးခိုလှုံခဲ့ရတဲ့ နေ့တစ်နေ့ဖြစ်ပြီး ရိုဟင်ဂျာများအတွက် မမေ့နိုင်သော နေ့တစ်နေ့လည်း ဖြစ်ပါစေ။ Aziya Ogostor 25 tarikor din yían añárar Ruáingga ókkol óil dé dec ar ziyán Arkan asé yíanottún Bormá sorkare bola zuri niyalai diíl dé, niyalai diyaré arekkán dhákor decór mazé Bangladec hoó dé yíanor mazé añárattún sáhara luwa foijjíl dé héndilla ekkán din. Hétolla bóli añárar Ruáingga ókkolé honótte foórai nofaré dé héndilla ekkán din. ယနေ့ ဩဂုတ်လ 25 ရက်နေ့စီ ရိုဟင်ဂျာများ ဂျနိုဆိုက် လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု ခံရသော ခုနစ်နှစ်ပြည့်နေ့ဖြစ်ပြီး Aziya Ogostor 25 tarikor din yían añárar Ruáingga ókkolóre jenosaid gorí niyalai de félaiyé dé 7 bosór ógiyoi dé héndilla ekkán din. အို ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသား အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံများ အင်အားကြီးနိုင်ငံများ လူ့အခွင့်အရေးလှုပ်ရှားသူများနှင့် International Court of Justice ICJ, ICC နှင့် အထူးသဖြင့် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံသို့ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးများစီ ဒုက္ခဘဝဖြင့် ထပ်မနေလိုဘဲ မိမိနိုင်ငံ မိမိအာရကန်ပြည်သို့ ရပိုင်ခွင့်အပြည့်နှင့် မြန်မာ အမြန်ဆုံး ပြန်ချင်ပါကြောင်း တောင်းဆိုပါသည်။ Ó duniyair manúic ókkol, ar dhákor dec ókkol, cókticali pawar ola dec ókkol, ar ziín insaniyotor hókolla ham gorédde manúic ókkol, héndilla International Court of Justice, ICJ, ICC, hás gorí Bangladec, añárar Ruáingga ókkolóre, añárar Ruáingga ókkolé ar duk bordac, hoctho, refugee life bordac gorí nofarídde híanolla bóli añárar decór mazé añáráre zoldittú zoldi añárar Arkanor mazé añára, añárar right zeddúr asé furafuri rights loi aró añára zaibolla bóli onorár hañsé dorhás gorír, aros gorír. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.